xchi. Pero te 2026 ja' laj ya'bilal te ya sujtotik a te ta sbujts' te k'inale. Ja' yu'un ya jk'opontik Dios, amado hermano, ya kiltik ba choxebuk versículo patil ya jtsaktik te smesa Kajwaltik wokoyal Dios, amado hermano. Te lek ayotik a la jta xan te primera Santa Cena yu'un te ja'bil 2026. Jk'opontik Dios. Jtatik Dios te ayat ta ch'ulchan, ya jtatik ta jalel ach'ulbihil ta ora ini ta skuenta sbihil Kajwal Jesús. Wokol me awal yu'un Dios Tatil, Nich'anil, Ch'ul Espíritu Santo, te tiempo yak awak'belonkotik yu'un ya jtsohbajkotik sok te pueblo awu'une. Ay jpam lum te banti ay wan ayik ta wokol, te banti ma xju'ix ya ya'iybatik te ach'ul k'ope, te banti ma xju'ix yu'un ya stsob sbaik te kermanotake. Yan te jo'onkotike wokol awal yu'un te ya to awak' te tiempoe, kuxul Dios. Yak to awak'bel tiempo yu'un ya jk'ayojtaybatkotik ach'ulbihil, yu'un ya jlejbatkotik te ach'ul k'ope, ya ka'iybatkotik te ach'ul k'ope. Wokol awal yu'un, kuxul Dios, pero ak'a ak'botkotik sbujts' ko'tankotik ta slejel, ta spasel te awa'tele, kuxul Dios. Awokoluk a Kajwal, a'tejan ta ko'tankotik, ta jpensarkotik sok te kermanotak te ayuk sok sbujts' ko'tankotik, sok stse'elil ko'tankotik, yakuk xtalonkotik ta slejel te ach'ul k'op te ahora te ya to xu' ta pasele, Kajwal. Porque ya kilkotik te ayix ta bayel ta chajp te lume, te nación, te banti ya yich'ik milel te jch'uunjeletik awu'une. Te ta skaj te bin ut'il ya slejate, ta skaj te bin ut'il ya yich'at ta muke, ay yakik ta milel te kermanotake, Kajwal. Pero te jo'onkotike wokol awal yu'un, kuxul Dios, libre to ayonkotik, Kajwal, y ak'a me jiche te ko'tankotik yakuk xk'unij sokuk sbujts' ko'tankotik ya jlejatkotik jiche, Padre amado, ta skuenta sbihil Kajwal Jesús. Sok ya kalbatkotik wokol te chajpanbilix te banquete, chajpanbilix te sch'ul mesa awu'un, yu'un yak awik'onkotik xan ta we'el como primera vuelta yu'un te ya'bilal 2026. Wokol me awal yu'un jich ya jtat ja' jk'op ta atojol. Muk' Diosat te ayat ech'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta sbajtel k'inal jichuk Kajwal Cristo Jesús. Amén, amén y amén. Bueno, Dios ya'botik bendición, amado hermano. Ya kiltik te ya kaltik mero wokoyal te Diose. Bi yu'un te jich ya kalik, kermanotak, ta skaj te bin ut'il kuxulotik yu'un te Kajwaltike. Ya kiltik te yantik nación ay banti ayikix ta wokol. Ay k'ax ta noticia ja' te k'ax talel te semanae. Ay laj bayel ta tul ants winik laj yich'ik milel yu'un laj yak slejbelik te sk'op te Diose. Yu'un la yich'ik ta muk' te Diose. Yu'un, kermanotak, ya skejan sbaik ta stojol te Diose, la stajik milel yu'un. Te k'alal la ya'be, la scholik, la bit'il kaltik ta tseltal, la scholik ta tejk'ajel jich te kermanotaktike, la yal te mach'a ya xmilawane: Teme yak awal ta awej, teme yak awijkitay sch'uunel te Diose, entonces ya xjilat ta libre, ma ba ya jmilat, xchi. Pero spisilik te jaytul te kejajtik ta ye'tal, la skejanik o la yich'ik kejanel yu'un te contrae, la yalik te kermanotaktike: Ma'uk, ma ba ya kijkitaykotik sch'uunel te Diose, xchi, y lajik ta milel, amado hermano. Entonces ya kiltik te a mine ay wokol ta yantik lugar. Te jo'otik te li' ayotike mayuk wokoltik, ay niwan chamel, ay niwan mel-o'tan, ay niwan bin ya xtal ta jtojoltik, pero ay mach'a k'ax yak to ta k'axel bayel swokol a te bit'il ja'ate sok te jo'one, amado hermano. Ja' yu'un ya yal te sk'op te Diose: Jlejtik sok sbujts' ko'tantik ta ora ini te ya to xu' ta lejele. Porque, hermanos, ma jna'tik bin me kileltik pajel cha'bej teme ya ay to jich te libertad yu'un ya jlejtik te sk'op te Diose, o teme ya jtajtik k'ohel euk te bit'il ayik ta wokol te kermanotaktike. Pero mientras, amado hermano, k'ayojtaya sok spisil awo'tan, jlejtik sok spisil ko'tantik, jpasbetik te ya'tel sok spisil ko'tantik, amado hermano, aunque te bak'et ya xluj, ma x-ochon ta lot, te jbak'etaltike ya xluj como ch'ich' bak'et, kermanotak, pero jpasbetik sok sbujts' ko'tantik te ya'tel te Kajwaltike ta sjun sk'op Dios, ta sjun Salmos 37, verso 3, jich ya yal te sk'op te Diose: Ak'a smuk'ulin awo'tan te Jehová sok pasa te bin leke, xchi. Jich ya x-ayinat ta k'inal sok yak amulan te bin smelelil te xchije. Entonces, kermanotak, ya yalbotik te bit'il ya sk'an ya jpastik te bin lek yo'tan yu'un te Kajwaltike. Ak'a smuk'ulin awo'tan te Jehová. Ta kaxlan k'op ya kil teme ya jta ta lejel ta ora naxi, kermanotak, bin ya yal ta kaxlan k'op te versículo ya kilbeltike, amado hermano. Ja' ta yal: Confía en el Señor y haz el bien, habita en la tierra y cultiva la fidelidad, te xchije. Pon tu delicia en el Señor y él te dará las peticiones de tu corazón, xchi te ta kaxlan k'ope. Ya kil ta tseltal te verso 4, porque ma ja'uk te banti la jkil te naxe, amado hermano. Ya yal: Ak'a smulan awo'tan te Jehová, xchi. Jich ya ya'bat te bintik ya sk'an awo'tane, xchi. Awa'iy, amado hermano. Ak'a smulan awo'tan te Jehová, y jich ya ya'bat te bintik ya sk'an te awo'tane, xchi ta primer versión yu'un te tseltal. Pero ya kil ta yan versión te jich ya yal: K'uxuk me ta awo'tan te Kajwaltike, ja' me ya yak'bat te bin la ya sk'an awo'tan, xchi yu'un te tseltal te Oxchuke. K'uxuk me ta awo'tan te Kajwaltike, xchi. Te k'alal k'ux ta ko'tantik te Kajwaltike, ja' la me ya ya'botik te bin la ya sk'an te ko'tantike, amado hermano. Ya jna'tik te bayel te jnecesidadtike, bayel bin ya smulan te ko'tantike. Ay wan mach'a ya smulan te yo'tanuk ay stut na te mach'a mayuk snaje. Y te mach'a ay snaje ay wan yo'tanuk xan yan sna, ma muliluk teme ya yal awo'tan yak ata xan yan te anaje. Pero ja' ya yalbotik te sk'op te primero bin ya sk'an ya jpastik ja' te k'uxuk la ta ko'tantik te Kajwaltike. Te bin ut'il ya xchiknaj ta ilel teme k'ux ta ko'tantik te Kajwaltike, ja' te ya jpasbetik te ya'tele. Ja' te ya jlejtike. Ja' te ya kich'tik ta muk' ta skuenta k'ayoje. Ja' te ya jk'opontik Dios te ya jkejan jbatik ta stojole. Ja' te ya bayel te bin ut'il ya xchiknaj ta ilel teme k'ux ta ko'tantik te Diose. Y te Dios te k'alal ya yilat te k'ux o te jun awo'tan ta stojole, ya yal sk'op Dios, ja' sk'op Dios yak yalbel, ya yak'bat te bila ya sk'an awo'tan, xchi te ta Oxchujke, ta tseltal yu'un Oxchuj. Pero ta tseltal yu'un Bachajón ja' te ya yale: Ak'a smulan awo'tan te Jehová, jich ya ya'bat te bin ya sk'an te awo'tane. Ay te jo'one ya yal ko'tan te ayuk ya ya'bon te Kajwaltik, te ya'bon tiempo te Kajwaltik ya jta yach'il te kala carroe. Ta sit te winike repente wokol, mayuk tak'in, mayuk bi jk'ejoj. Pero teme Dios jich ya sk'an ya ya'bon te bin ya sk'an te ko'tane. Wokol ya ka'iy te jo'on como ch'ich' bak'eton, pero te Diose ma ba wokol ya ya'iy. Pero ya yalbel te sk'op Dios bin a te primero ya sk'an ya jpastike. Ja' te ya jpasbetik ya'tel te Diose. Te ya jlejtik te Diose. Te sokuk sbujts' ko'tantik, sokuk yip ko'tantik, sokuk spisil ko'tantik, ya jlejtik te sk'op te Diose, amado hermano. Te ya kiltik xan te jkuxlejaltike, ma jna' bin ut'il k'ax talel awu'un te ja'bil te 2025 te xchi, ja' ya'bilal te sujtel talel te xchie. Pero te bin nax seguro ayotike, amado hermano, ja' te ayotikix ta ya'bilal to. Teme k'ax talel awokol te ja'bil 2025, kermanotak, pero laj ale yak apasbebel te ya'tel te Diose, yak awich'bel ta muk' te aDiose. Ma me xawal te bin ut'il tojol wan te la jlej te Diose, te la jkich' ta muk' te Diose. Ma bi jtajoj, ma me xchiat, amado hermano, porque ay ya kaltik ta skajix te jwokoltike, yakon ta slejel te Diose, pero más yakon ta wokol, ya kich' ta muk' te Diose, más ya xjuch te jproblemae, más ya xtal te wokol ta yutil jnae, más te bintik más día a día yak ta jujch'el yilel te jwokol, ay xchijotikix, amado hermano. Pero te bin ya yal te ya kaltik ta ora ini ta skuenta sbijil Kajwaltik Jesús, ja' te la stajix yorajil, xchi te sk'op te Diose. Te ya me sujt talel te deleite te xchi ta kaxlan k'ope, ja' te ya sujt talel te bujts' k'inal o te sbujts' o'tanil ta skuenta sbijil Kajwaltik Jesús, kermanotak. Yakon ta slejel ta diccionario yu'un bin a sk'an ya yal te deleite te xchie. Ja' te bin ut'il yak xbuts'naj te k'inale. Ay wan k'ax talel awu'un k'ajk'al ajk'abalix te ok'el ta skaj te awokole. Pero ya yal te sk'op te Diose, ya staj yorajil te ya sutp'ij ta tse'ej te awokole. Ya sutp'ij ta tse'ej te amel-o'tane. Ya sutp'ij ta tse'ej te bin ut'il te k'ax talel awu'un te k'ajk'al ajk'abale, amado hermano. Ma jna' jayeb wan vuelta tsak ta chamel te ja'ate, jayeb vuelta la stsakat te chamele, te jo'one la stsakon chamel. Pero ja' yalbon te Diose, ya stsajix yorajil te ya xbujts'najix te k'inal te xchie. Teme ya kiltik bahel ta sjun Génesis capítulo 18, amado hermano, ya kiltik teme, pero aún antes ya kaltik, ma jna' jayebix ja'bil te awokole. Ma jna' jayeb k'ajk'al ajk'abal te wokolijatix talele. Teme tulanijemix awo'tan yu'un te bin ut'il te awokole, te ma ba atajoj yilel te k'uxultayel yu'un te Diose. Ya kiltik ja' jun, bueno, ya kiltik bahel ja' versículo ini, pero ya xjajch kil ta verso 1 yu'un te 18, jich ya yal. Ya jlej ta tseltal ta jun Génesis capítulo 18 ta verso 1, ya kiltik bahel bin ya yal te sk'op te Diose. Jich ya yal. Bueno, Génesis, uy, ma sk'anix te 18:1 te xchihe. Jich ya yal: Te Jehová la yak' sba ta ilel ta stojol Abraham ta jijte' yu'un Mamre, xchi. Te k'alal jukul ta sti'il snahil pak' ta yorahil sk'uxul k'ajk'al, te Abraham la sjach sit, la yil oxtul winiketik te tek'ajtik ta stojol. K'alal la yil animal lok' bahel ta sti'il snahil pak', ba staj tal la spajkan sba ta lum, xchi. Ay away, amado hermano, te jtatik Abraham. Jich la yal: Tatik, teme ay yutsil awo'tan ta jtojol, awokoluk ma xk'axat bahel ta stojol te awabate. Ya jk'an te jtebuk ja' yu'un yak apok awokik a, patil yak akux awo'tanik ta ye'tal te', xchi. Ya kich' tal jtebuk we'elil yu'un yak ata xan awipik a, patil ya xbajex yu'un ja' skuentahil te talex ta stojol te awabate, xchi. La sjak'ik: Jichuk, pasa te bin la awale, xchiik. Jich te Abraham ora bajt ta najil pak' te banti ay te Sara, jich la yalbey: Ich'a ta ora oxp'is lekil harina, oxp'is lekil harina, wots'a, pasat ta pan, xchi. Te Abraham ajnimal bajt ta banti ay te wakaxetik, la stsak jkojt alal wakax te tut sok lek, la ya'be te ya'bat te la schajpan ta ora. Patil la yich' tal queso sok leche sok te alal wakax te pasbilix, la spajchanbe swe'ik, la sjokin ta we'el ta ye'tal te'. La sjojk'oyik: ¿Banti ay te awihnam Sara? Xchijik. Ay ta najil pak', xchi. Jich jalbot yu'un te ya xjajch a te jun t'ujbil k'op te albote. Pero ya kilbetik skuxlejal, amado hermano, Abraham sok Sara, jun pareja. Te bayelix wan tale ja'bil, amado hermano, te ay snecesidadik, te ay swokolik, te ay binti ay falta ta stojolik, amado hermano, porque te winik sok te ants te k'alal ya xnujpune, kermanotak, normalmente ya sk'an te ya sta yal snich'nabike, kermanotak. Pero bayelix ja'bil, porque ya yal te sk'op te Diose te jtatik Abraham sok te jnantik Sara, muk'ix, ayix ya'bilal, me'el mamalix, amado hermano. Pero ya yal te sk'op te Dios te bin ut'il jajch kiltik ta verso 1, ya yal: Jutsul te Abraham ta ye'tal jijte', yak ta kux o'tan, xchi. Pero ay mach'a la yil te nojpij talel te ja' laj oxtulik, xchi. K'alal laj yil, amado hermano, te oxtul te winiketik te tey nopol ayix a te Abraham, kilbetik te s-actitud, kiltik bin a te la spas te Abrahame, amado hermano, para que yu'un la staj a te bin la staje, pero kiltik bahel ya yal te sk'op te Diose, la lok' laj bahel ta ora. Ma ba laj nax yil te tek'el te oxtul te winike, lok' bahel la sk'opon, la yik' ochel ta yutil sna, la yik' ochel ta banti ay te banti jutsule. Y ma ba ja'uk nax jujtsajan, ma ba la yut, la yich'be talel ja'l, la ya'be spok a te yokik te bit'il ay wan ya'bakil te yakanik te oxtul te winiketike, como yakik ta behel talel, amado hermano. Y te Abraham la bajt sk'opon te yihname, la yalbe: Ja'at ants, tsaka talel te harinae y chajpanbeya swe'el te mach'a la ayik tal yul atayotike, xchi te Abrahame. Y la yal scha'jol te Abraham, amado hermano, ya kiltik te bin ut'il la stsak la jkojt te xchan sbahlame, la ya'be entregar te scriado o te smuchacho o te sirviente o te mach'a te winik ya xkoltayot ta a'tel yu'une, la xchajpanik te ala wakaxe. Y tey abi la sk'asesbey leche, la sk'asesbey queso, la sk'asesbey wojbil ti'bal o paybil ti'bal, y la sk'asesbeyik te waje, amado hermano. ¿Bin la spas tey a te Abrahame, amado hermano? Ya kiltik ta ora nax teme ya xk'oht ta ko'tantike, te Abraham, amado hermano, ay snecesidad, sí. Ay swokol te Abraham, sí, por supuesto que ay swokol, ay snecesidad, amado hermano. Ayik ta mel-o'tan, desesperado wan ayik yu'un te mayuk te yal snich'nabike, kermanotak. Pero ma ba ja'uk la yijkitay yich'el ta muk' sDios yu'un, amado hermano, porque la kiltik te k'alal la nojpij bahel ta stojol te oxtul te winike, ¿bin la spas te Abraham? La spajkan sba ta lum. La spas reconocer ta inmediatamente, kermanotak, te ja' j-a'batetik yu'un Dios te mach'a tal ta stojole. Hermanos, bayel bin ya jtajtik lok'el ame ta versículo ine. Primero ya kiltik te k'alal bin ora yak ajach ak'ab ta stojol te jalwanejetik yu'un te Diose, te Diose ma ba ya yijkitayat sin recompensa, amado hermano, primeramente. Y te k'alal yak ajach ak'ab ta stojol te a'batetik yu'un te Diose, amado hermano, Dios ya yilbat te anecesidade, kermanotak. Y Dios me ya spasat talel bendecir, amado hermano, porque jich ay. Ay jtul hermano, más adelante wan ya jpastik ya kaltik jun k'ajk'al jalbot li' ta nae. Ja'at awu'un yak awa'bey swe'el yuch'el te a'batetike, xchi sk'oplal. Híjole, ya kak' bahel ta sna me jtat abi, xchi. Pero como siempre va, xch'ik ch'onon te ayuk, ma'uk hermano. Ja' awu'un ja' bendición ini la jkut. Te ayon tut, como siempre va, tut cucharon. Y k'alal k'ot te ula'e la yalbon: pasa perdón hermano, te jtut naje, xchi. Mero ya x'och te ja'e. Pero hermano, ma xapas pena, la jkut. Ich'a smuk'ul awo'tan ta skuenta sbijil Kajwaltik, la jkut te hermano. Bendición, hasta yak te la awil te hermanoetik yak yixlambelik te alal ja'al ta ochele, la jkut, ma xapas pena. Pero k'ax nax choxel k'ajk'al a, la sta sbendición, amado hermano. Te ya jtatik ta ilel, amado hermano, ay wan te jnecesidadtike, jich. Ay wan te ok'atixe, ok'atix. Ay wan la amajliyix talel bayel tiempo te abeندicione, pero te bendición la yalbotik te sk'op Dios ja' ja'bel ini, ja' te ya xtalix ta atojol yu'un jich ya xbujts'naj k'inal awa'iy a. Porque ya kiltik ta verso 10, amado hermano, jich jalbot yu'un Jehová: Ya kalbat ya xtalon ta jich ora, ta yan ja'wil, xchi. Te awihnam Sara ya me x'ayin skerem al, xchi. Te Sara yak ta ya'iyel te sk'op, bueno, yak ta ya'iyel te k'op ta sti'il te najil pak' te ay, te najil pak', perdón. Te Sara yak ta ya'iyel te k'op ta sti'il te najil pak' te ay ta spat, te xchi. La yak'ik, la ya'beik swe'el yuch'el te jalwanejetik yu'un Diose, amado hermano. Primero, la ya'beik swe'el yuch'el. Y te k'alal la yak'ik ta we'el, ya'beik swe'el yuch'el te abatetik yu'un Dios te k'ot ta stojolike, amado hermano, te Diose ay binti la sta a'bot yilik te jalwanejetike. Ja' te bin ut'il te ban ay te awihname nun aye, pero ma la ayuk alaletik, amado hermano. Pero bin ut'il na'botik te skuxlejalike, kermanotak, bin ut'il na'botik, ja' te Dios k'opojej, porque jich ya yal te sk'op Diose: Jamal ya kalbat ya xtalon ta ya jich ora, ta yan ja'wil te awihnam Sara ya me x'ayin skerem al, xchi. Te Sara yak ta ya'iyel te k'op ta sti'il te najil pak' te ay ta spat, xchi. Pero ya xbohon ta li' ta banti 11. Awa'iy bin ya yal: Mamalix a te Abraham sok me'elix a te Sara, sok ma ba yakix ta yilel schamel te Sara jich te bin ut'il ya xpasbot te antsetike, xchi te sk'op te Diose. Ja' yu'un tse'ejin ta yo'tan te Sara, jich la yal: K'alal me'elonix a sok mamalix a te Kajwal, porque jich ya yal Kajwal ya yut te smamalale, ya to bal ka'ibe xan yutsil, xchi. Awa'iy a. Ya to bal ka'ibe xan yutsil, ya to bal jpas xan deleitar, xchi te jnantik Sarae. Me'elonix, bajtix te kabilale, te jmamalale, porque ma ba jmamalal xchi, sino que Kajwal, xchi. Awa'iy, amado hermano. Hermanos, ke t'ujbil. Te jnantik antse, ja' te jwinike, ja' te jmamalale, ja' te hermano, ma ba xchi, amado hermano. Bin ut'il ya sk'opon te smamalale, Kajwal, xchi. Awa'iy, amado hermano. Y bin ya awalbe te amamalal te ja'at te antsat te nujpunematixe? Bin ya awalbe, bin yak awalbe, hermana ants? Talix te mamale. Kerem to, pero mamalajix. Y teme mamalixe, jalbeya kerem, por lo menos. T'ujbil k'optaya te amamalale. Akiltik te jnantik Sara ya yal te Kajwal te xchi, mamalix te Kajwale, yak yalbel sk'oblal te smamalal Abraham, mamalix, me'elix ejuk te jnantik Sara. Ya to ba k'an ka'ibe sbuts', xchi, ta ka'ibe yutsilal, xchi, perdón. Ya to ba k'an ka'ibe yutsilal, xchi te jnantik Sarae. O sea, me'elix, mamalix, mayukix esperanza yu'unik. Tal vez, amado hermano, ta spensarik, lajotikix k'op. Yu'unix ma jichuk jk'oblaltik a te ya jtaj te kal jnich'nabtike, xchi wan, amado hermano. Pero k'alal bin ora, kermanotak, Dios ya sk'an ya yak'bat te ya xbujts'naj te k'inal awu'une, te ya yak'bat te deleiteje, kermanotak. Mayuk sk'oblal te tiempoe, mayuk sk'oblal bin ora, mayuk sk'oblal bin awilel, mayuk sk'oblal ban ay lugar, sino que te Dios te k'alal ya sk'an ya yak'bat te abendicióne, ya yak'bat porque ja' Dios stukel, kermanotak. Ma jna' teme ya xchiknaje. Porque hermanos, Sara ma jna'tik ja' ya ja'bil. Abraham ma yal te sk'op te Diose, ma la xyilix xch'uj te jnantik Sarae. Ma xyilix chamel te jnantik Sara, jich te bit'il ya yil xchamel te antsetike. Ya yal te doctoretike, teme ants la yijkitay o ma ba ya yilix te xch'ujt o te xchamele, ma stajix alal. Porque k'axix yorail, xchi. Pero como Dios es Dios, amado hermano, te jnantik Sarae laj to staj te stut ale. Ya kiltik bahel te yal xan yich ya yal. Ja' yu'un tse' jin ta yo'tan te Sara, jich la yal: K'alal me'elonix a ya sok mamalix a te Kajwal, ya to bal ka'ibe yutsil, xchi. Te Jehová jich la yalbe te Abraham: ¿Bin yu'un te stse' jin te Sara te jich la yal? ¿Ya tol bal xalajon te bin ut'il me'elonix te xchije? ¿Ay bal bin wokol ta pasel ya ya'iy te Diose? Ya sujton tal ta atojol ta yorahil te laj kalbate, ja' yorahil a te ya x'ayin skerem al te Sara, xchi te sk'op te Diose. Bueno, ¿y eso qué? Gloria a Dios. ¿Sí lo activaron esa cuestión o estoy? Bueno. Pero ilawil, amado hermano, a'bot sdeleite te jnantik Sarae. Ja' xan te ja'ate, hermanos, jayebix ja'bil te yakat ta sk'anel te abendicióne y ma ba atajoj, kermanotak. Jayebix ja'bil te ayat te ta wokole, amado hermano, y ma ba atajoj te srespuestae, kermanotak. Jayebix ja'bil. Jayebix ja'bil, amado hermano. Ja' jun ejemplo ku'untik ya kiltik, amado hermano, jun testimoniouk ya xk'ot ta jtojoltik, kermanotak, te mayuk sk'oblal jayebix ja'bil te, amado hermano, te yakat ta smajliyel te abendicióne, pero te ja'bil yu'un te 2026 la yal ya stsajix yorahil te ya xbujts'najix te k'inal awa'iy ta akuxlejal ja'at winik, ta akuxlejal ja'at hermana ants, ta yutil te ana como matrimonio y ta yutil ana sok awal anich'nab, xchi te sk'op te Diose teme ya jch'ujuntike, kermanotak. Ma jna'tik teme, hermanos, la yich' jalel: Este es el año del deleite, xchi. Gloria a Dios. Pero ya kil te Abraham y te Sara, amado hermano, en lo que ya xtal te stiempo yu'un te sdeleiteje, la spasik servir te Diose. La yak' sbajik ta abatinel ta stojol te Diose. Ma yu'unuk mayuk yal snich'nabik a, ma ba ya kak'ix smajtan Dios, ma ba ya jpasbeyix ya'tel Dios, sino que la awil, hermanos, la stsak te xchan sbahalam te buen leke te xchie, la yak' ta we'el, la yak' smajtan Dios, hermano. La stsak te harinae, la yak' ta chajpanel, la ya'be swe'el te jalwaneje, la yak' smajtan Dios, kermanotak. Te leche y te queso ay sk'oblal a mine, amado hermano, pero ma ba ya x-ochon bahel te yan. Porque ya kil xan te bin ya yal te sk'op te Dios li' ta ini. Ta sjun Isaías capítulo 51 verso 3, jich ya yal: Te Jehová ya me smuk'ubtesbe k'inal ya ya'iy te Sión, xchi. Ya smuk'ubtesbe k'inal ya ya'iy spisil te bintik jijnem yu'un awa'iy, amado hermano. Ya me yak' te jich ya xk'ot te bin ut'il Edén te jochol takin k'inal yu'un, te jich ya xk'ot te bin ut'il t'ujbil ts'unbil k'inal yu'un Jehová te jochol k'inal yu'une, xchi. Tey ay yutsil k'inal a sok tse'el o'tanil, yalel wokol sok k'ayoj. Ay, amado hermano, ma jna' teme yak ach'uhune, ma jna' teme yak amulane, ma jna'tik teme, hermanos. Pero ja' yal te sk'op te Diose, te awokole ya me sujtp'ijix ta bujts' k'inal ta skuenta sbijil Kajwaltik Jesús, amado hermano. Ya jle ta sjun Isaías ta kaxlan k'op, jich ya yal Isaías, banti ayat Isaías, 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 ta capítulo 51. Has cambiado mi lamento. Jich ya yal: Ciertamente el Señor consolará a Sión, consolará todas sus lugares desoladas, convertirá su desierto en Edén. Oh, amado hermano, te jochol takin k'inal te ya kalbel te sk'op te Diose, bin wan a. K'opojon sok te hermana te li' jutsul te ma xkalbel te sbijile. Bin awilel, hermano? A, te jtut bakele mero k'uxikix, xchi. Acuanta k'op, ma 8 días wanix. Ay ma xju'ix ku'un te ya xtalon ta slejel te sk'op te Diose, pero tenix ya joch talel a te jbak'etale, xchi. Ay ya jkux oxe chaneb vuelta k'alal ya xjulon ta sna te Kajwaltike, xchi. Ma xju'ix te jbak'etale, xchi. K'uxikix. Ya yal ayix te ka'bilale, xchi te kermanotik ants te la kon ta k'op sok aje. Me'elonix, en pocas palabras. Pero ja' yal te sk'op te Diose, ja' stakin k'inal te jnantik te bin ut'il ma xju'ix te yala bejel te ya xtal sle te sk'op te Diose, pero ma ja'uk la yak' sba ta makel yu'un te ma xju'ix te sbejele. Ja' yal ya xbejenon y ya jkux ko'tan, ya xcha'jachon ta beel, ya jkux ko'tan y ya xcha'jachon ta beel, hasta que ya xk'oon a te ta sna te jDiose, xchi te hermanae. Bi yu'un te jich la jpase, xchi te hermana te la yalbone, porque kilbeyej yu'el te jDiose, xchi. Y entonces ya yalbat te sk'op Dios ta ora ini, te Jehová ya me smuk'ubtesbe k'inal ya ya'iy te Sión te xchie. Ya smuk'ubtesbe k'inal ya ya'iy te spisil te bintik jijnem yu'un. Bin a te jijnem ix awu'un ay akal ta tse'ej k'op te jo'one, te jbisagra ma sk'anix ya x-a'tej, porque ay ma sk'anix ya xach'ix sba te kala akane. Ah, te jpate icha xjajchonixi. Jayeb awa'bilal hermano, repente xchat ma to k'ax toyem te ka'bilale, pero k'uxikix te jbakele. Pero ja' yal te sk'op te Diose, teme bin jijneme, ja' la ya yal ya smuk'ubtesbe k'inal ya ya'iy spisil te bintik jijnem yu'un, xchi. Ya me yak' te jich ya xk'oht te bin ut'il Edén te jochol takin k'inal yu'un. Away, amado hermano. Te desiertoe, kermanotak, ja' te jwokoltike. Te desierto ja' te chamele. Te desiertoe ja' te kontrajinele. Te desierto ja' te p'ajele. Te desierto bayel ta chaj bin ya xlok' a te ta desiertoe. Pero ya yal te Dios ta ora ini te xchie, ya yak' te ya xk'oht jich te bin ut'il Edén te xchie. Teme ya kiltik bin yilel te Edene, amado hermano, ja' te banti mayuk wokole. Ja' te banti ya ay te we'el uch'elil te mayuk faltae. Ja' te bin ora te te' jokinbil yu'un a te Diose te ma yejtaluk ya x-ok', hermanos, t'ujbil te ayinel a te ta Edén te ya kalbe sk'oblal te Kajwaltike. Jich la ya xk'oht ta atojol ja'at, hermana, teme ya jch'ujuntike, teme ya jlejtike. Porque hermanos, ahí la yal te Diose, este es el año del deleite, pero el deleite para los que le buscan, amado hermano. Ma ja'uk te mach'a, como la yalix te ya xya'bonix spisil te Diose, ma x-a'tejonix abi, ma jpasbix abi te ya'tel te Diose, ma xbonix ta templo abi porque ya xya'bon deleite te Kajwaltik. Ma'uk, amado hermano, chequemos bin la yal te Abraham sok te Sarae, amado hermano. Primero la yak' abot yu'un te Diose, kermanotak. Ja' invitación yak yak'belotik Dios abi, kermanotak. Ayal te primer versículo te la jkiltik te ta tseltal k'op ki teme ya to jtaje. Deleítate a sí mismo en Jehová y te concederá las peticiones de tu corazón, xchi te una versión, kermanotak. Pasbetik te ya'tel te Diose. Lejtik te Diose. Kich'tik nojptesel, creo que ja' wan a te ta yajk'abal yu'un a te 31 la yal. Teme k'ax awu'un te 2025 y ma ba la awak' aba ta abatinel yu'un te Diose. Ja'uk 2026 leja me te ya yabatinatix te Diose. Ak'a me aba ta abatinel yu'un te Dios awu'une, amado hermano. Kaj jbajtik ta abatinel. Banti wan, mes templouk xanix a, pok bañouk xanix a, ja'uk xanix ch'in a la josel a la papanun, aunque ma jna'tik a la josel, ya cuando set'el a la tut axux o bit'il kaltik cebolla. Yak ta ok'el te kalasite, ma xukub, pero tey tonel ay ch'ikch'onel, hermanos, jnoptik spasel. Kaj jbajtik ta abatinel yu'un te Diose, amado hermano. Jlejtik te Diose. Y k'alal ya jpastik jich ya yilbotik te jnecesidadtike, amado hermano. Y ya me ya'bat te tiempo yu'un te deleite awu'une, amado hermano, porque ya kiltik xan bin ya yal sk'op Dios. Jich ya yal te jich ya xk'oht te bin ut'il t'ujbil sts'umbil k'inal yu'un Jehová, te jochol k'inal yu'un te xchi. Tey ay yutsil k'inal a sok tse'el o'tanil, yalel wokol sok k'ayoj awaye. Ok'atix hermana, ok'atix hermano. Leja me jiche te Diose. Jlejtik me jiche te Diose. Porque ya me stajix yorajil xchi, te ya ya'botik stse'el o'tanil xchi, sok yalel wokol. Y te bit'il puro k'ayojix en vez de que, ma ni wa jtajix a te kale, xchi te jnantik Sarae. Ma ni wa jtajix a te jkereme, xchi te jtatik Abrahame. Pero k'alal bin ora ula'tayotik yu'un te Diose, kermanotak, la stsajik te stse'elil o'tanil, ja' te la stsajik te yal snich'nabike. Ja' yu'un ta ora ini, kermanotak, chajpan me jbajtik ta ora ini Dios ya yik'at ta un momento, kermanotak, te banti yak apas deleitar, amado hermano. Te jlok'estik bael spisil te bintik yak yuts'inbelotike. Jlok'estik bael spisil te bintik yak sjimbelotike. Jlok'estik bael, amado hermano, spisil te bintik ma xtujun te ay ta jkuxlejaltike. Ya kil xan jun versículo y te ya jk'opontik Dios yu'un te xch'ul smesa Kajwaltik. Jich ya yal ta Jeremías 51:34. Te Nabucodonosor ajwalil yu'un Babilonia la slajinon, la sesenon. Jochol la yijkitayon jilel jich te bin ut'il vaso. La sbik'on jich te bin ut'il dragón, la snojes xch'ujt te bintik mulantik sba ku'un, la xejtayon te xchie. Te sbujts' k'inale, amado hermano, ay me skontra. Ay me kontra yu'un te deleite te xchie, kermanotak. Pero bin ya jpastik ta ora ini, ja' te ya xnojpijotik ta stojol a te Diose. Ja' te ya jtsaktik te kopa yu'un te señail xch'ich'el te Kajwaltike, ya jtsaktik te waj te ja' señail te sbak'etal te Kajwaltike, amado hermano. Y ya me jtajtik jiche te sbujts' te k'inale. Pero ch'uuna, kermanotak. Te awokole la stajix stiempoil te ya xlaj te awokole. Porque te ya yal te sk'op te Diose, ta skuenta te yejchen te Cristo te sesenbot te sbak'etale, te la jtajtik a te sbujts' k'inale te xchie. Y te k'alal ya kuxtik te kopae ya jtajtik a te gozo te xchie, kermanotak. Ay yu'un jiche ta ora ini, amado hermano, ya jtejk'an jbajtik, ya jpastik seguir te bin ya yal te sk'op Diose, tsajtaya me abajik te xchie. Ya kotkotik ta k'opnun ta te ch'in cocina, amado hermano, ya kot ta yalel. Bayel sk'oblal te jo'otik ya jtejk'an jbajtik ta stojol Dios, li' ayonik Kajwal. Bayel te jmule. Creo que ni ayuk jtul winik ants ya xu' te ya xtejk'an sba ta sit te Dios y ta yal te mayuk te smule, porque ya me jkuybeltik ta lot abi te jlotil winik abi te Diose, kermanotak. Porque te Diose yiloj me spisil te apensare, te awo'tane, te akuxlejale, te ak'ope, te atalele, te bin ut'il ya xbejenate, kermanotak, te banti bejenat, te bin a te la atsaktiklane, yiloj spisil. Ay yu'un te salmista David ya yal ta sk'oponel te Diose: Kajwal, pasbon perdón, ch'aybon ta awo'tan te jmule. Y ch'aybon ta awo'tan ayuk spisil te mulil te la jpas te ma jna' teme la jpase. Aun los pecados que me son ocultos te xchie, ch'aybon me ta awo'tan, xchi te j-a'bat yu'un te Diose. Y jichuk ya kaltik ta ora ini, amado hermano, tejk'an aba porque ta bahel te jtiempotike, kermanotak. Tatik Dios te ayat ta ch'ulchan, ya jtajtik ta jalel ach'ulbihil ta ora ini. Ya xnojpijonkotik ta atojol ta sk'anel perdón yu'un spisil jmulkotik, Kajwal. Ayonkotik ta ya'bilal te la awalix te ya sujt talel te sbujts' k'inal, te stse'elil k'inal, te ya sujt talel te k'ayoj ta ko'tankotike, te ya sujt talel, Kajwal, te bin ut'il te sbujts'ix te k'inale. Te ya jtajkotik te bin tanto nok'o jk'ambebelatkotik te ayix bayel ta ja'bile, Kajwal. Pero te bin la awa'bon kilkotik ta ora ini ja' te ja' primero ya sk'an te ya jlejatkotike, te ja' primero ya sk'an te ya jch'ujunatkotike, te ja' primero ya sk'an te ma ba ya schehbaj ko'tankotik ta atojole, Kajwal. Koltayawonkotik sok ja'i kermanotak in te lilamal ta ye'tal awoke. Ay bin ut'il sokuk stse'elil ko'tankotik, sbujts' ko'tankotik, ya jlejachankotik, ya jpasotkotik xan te awa'tele. Ay bin ut'il ya stajix yora te kermanotak te mach'a ma to yak yak'be sba ta abatinel ta atojol, te yakuk yak' sbajix ta abatinel ta atojole, kuxul Dios. Ja' chatijbey te yo'tane, te spensare, Kajwal. Melel bayel bin pasel ya sk'an ta na, ta bayel bintik pasel ya sk'an, Kajwal. Jich ya kilkotik te bin la spas te Abraham sok te Sara te yijnam, la yak' sbaik ta abatinel ta atojol. Y la awilbey te snecesidadike y la awa'bey tiempo xan te la stsajik te stse'elil k'inale, te sbujts' te k'inale, la ya'beyik yutsilal te bendición la awa'bey talele, kuxul Dios. Ay yu'un ta ora ini, Kajwal, ya xnojpijonkotik ta stsakel te ach'ul mesa. Pero pasbotkotik me perdón jiche, kuxul Dios, yu'un spisil jmulkotik, Kajwal. Spisil mulil, spisil bin kaloj, kilojkotik, jpikojkotik, banti bejenonkotik, banti bin la jpaslankotik te ma xtuun ta asite, Kajwal. Ch'aybon ta awo'tan ta skuenta sbijil Kajwal Jesús. Te ja'uk te waj te ya jtsakotike, teyuk ya xlaj, ya xcham a spisil te chopol pensar, te chopol costumbre, te bin k'ajyem ta spasel te bak'ete. Y k'alal ya jtsakbatkotik te ach'ul ch'ich'el te ay ta kopae, Kajwal, teyuk ya xk'oht ta jtojolkotik te yach'il chapbil k'op, Kajwal, te lom bayel yutsil, te ja' ya yich' talel bendición ta jtojolkotike, kuxul Dios. Ja' jk'optik ta atol iche, Padre amado, en el nombre de Jesús. Xu' ya apasik repartir te elementos, amados hermanos. Gloria a Dios. Este es el canto de mi corazón. Tú la fortaleza de mi alma. Mi socorro en medio de tribulación. Gloria a Dios. Teme spisil la jtajtikix te elementos, amado hermano, ya jk'opontik te Diose, kermanotak. Teme spisil la jtsaktikix te waje, jk'opontik te Diose. K'ambetik Dios te spisil chopol costumbre, ak'a lajuk sk'oblal k'alal ya jwe'tik te waje. Ta skuenta sbiil Kajwaltik Jesús. Te sk'op Dios ya yal la stsak te waje y la yalbe wokol. Y k'alal la yalbe wokol a la spukik te waj. Te la yal te ja' señail te sbak'etal te la yich' milel ta cruz. Yu'un te ya jtajtik a te k'uxultayel yu'un te Diose. Ja' yu'un ta ora ini teme pisiltik ayix te waj ta jk'abtik, podemos comer del pan. We'tik te waje, kermanotak. Ya yal te sk'op Dios k'alal laj yo'tan ta we'el la stsak te copa. Chu' ya jtsaktik te jcopatike, kermanotak, ya jtoytik moel. Tsakaik, uch'anik, xchi, te ja' señail te jch'ich'el y ja' señail te yach'il chapbil k'op te xchie. Yach'il chapbil trato. Te ja' mejor o mero lek xan te bendición te yich'oj talele te xchie. Ja' yu'un kermanotak, te k'alal ya kuxtik te copa, ja'uk ya sujt talel ta jtojoltik, ta jkuxlejaltik, ta ko'tantik, ta jpensartik te deleite te yak yalbebel sk'oblal ja' jabil ini, kermanotak. Spisil mel-o'tan, spisil wokol, spisil chamel, spisil bin ay ta jbak'etaltik, ak'a lok'uk bahel ta skuenta sbijil Kajwaltik Jesús, porque yo'tik ya spas yach'il chapbil k'op ta atojol, ta jtojoltik te kuxul Dios te spisil ya xju' yu'une. Ta skuenta sbijil Kajwaltik Jesús, kuxtik te copae, kermanotak. Y jalbeya wokol te bin ut'il laj to ya'botik tiempo, nojpijotik ta sch'ul smesa Tatik Dios te ayat ta ch'ulchane. Wokol awal yu'un kuxul Dios te laj awa'bonxankotik tiempo, laj jtajkotik k'ohel te sk'ajk'alel te la yich' pasel te ach'ul, te ch'ul mesa, te ja' sna'ojibal, ja' te ya awich' na'el a Kajwal te jun k'ajk'al laj awak' aba ta milel yu'un sk'uxulonkotik ta awo'tan. Pero te banti ya awal te ta k'alal ya kuch'kotik te ach'ul copae Kajwal, te ya x-ochonkotik a te ta yach'il chapbil k'op, te yach'il chapbil trato. Wokol awal yu'un Dios Tatil, Nich'anil, Ch'ul Espíritu Santo yu'un Dios. Wokol awal Kajwal. Ak'a jtajkotik jiche te k'uxultayel awu'une. Ak'a jtajkotik jiche te kuentajinel awu'une Kajwal. Ya me kabatkotik ta atojol jiche te spisil te jwokolkotike, te jnecesidadkotik sok te puebloe kuxul Dios. Ja' me wokol ya kaltik ta atojol abi te ja'at nax muk' Diosat te ay ta ich'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta sbajtel k'inal. Jichuk Kajwal Cristo Jesús. Amén, amén y amén. Tey laj ko'tantik, amados hermanos, ta skuenta te servicio tseltal.